ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯆꯣꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯨꯗ ꯊꯩꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ, ꯃꯔꯥꯟ ꯂꯩꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ꯫ ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯏꯃꯥ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯦꯝꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯦꯟ ꯇꯦꯟꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤꯃ ꯄꯤꯈꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ, ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯒꯤꯁꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯀꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯗꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯔꯝꯕ, ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯂꯧ ꯄꯜꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯖꯔꯨꯕ ꯑꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯄ, ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅ ꯑꯃ, ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅ ꯑꯃ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗꯩꯅꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ, ꯁꯨꯛꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯠꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣꯕ? ꯅꯪ ꯌꯧꯕꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦ? ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯅꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯎꯏꯌꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯊꯈꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯟꯅꯒꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯇꯦꯛꯁꯇꯤ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ, ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯦꯛꯁ ꯊꯥꯅꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯩ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯒꯤꯐꯇꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯟꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ? ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯩꯁꯤꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯌꯣꯅ ꯍꯦꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯔꯤꯟ ꯈꯥꯕꯤꯔꯥ? ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯎꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯍꯟꯗ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯉꯥꯁꯤꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯟꯊꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯟꯖꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯂ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯏ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤꯒꯨꯝ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯛꯁꯀ ꯗꯤꯅꯔ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯅꯤ ꯄꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯔꯣꯁ ꯕꯨꯀꯦ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯛꯁꯅ, ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯛꯂꯨꯈꯤꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ? ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯝꯕꯩ ꯋꯥꯒ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫
Yariko, Jakin, Maramopani. I la labor. I pamule putaura, na bairaga. A chapochuk am labigi. Praise robo kise. Nukti bigi, Jakinobo, nang ko. Aibo, a chapot piraga tema yabitong. Pamsade, Nangi Roska. Taushina no yening. Nahandi, Kaikani am haikidai, Yam Haukidai. Ngasidi, koi bachetting by Yaraka in a birakpan. Nat lumdra lak biroi. John. Go birakano tanning de. Nung sidana, Yam Taushina no yening de. Chado Takto Doraka Halasi. Palim na ay hap na ba kuchalam sukana kang ba? Hey, hay din nang bo. Hay da wasa nang nahayan ba na drop? Hoy ba, ado. Ay lanjari ba? Hay do na. Manado pa do na. Nupi magi mang oirap leblai. Matawa do na. Lamhin ba angang na asoy ba matawro ba da kisa do na. Imalale hay na haydok pa dingamda. Mataw no utpagong. Chano na. Mamang sa dumay doksini. Handak siya doksini. Doksinadri ba eh. Manakta layraga thamoy ado. Maka iram lam jabagong. Wakal na dudana pauriba. Laibag phabi haibadura. Magi aning ba apamba pumba kang biba. Awaba tengkang kayada. Jetna kucha dugo samliba. Matamgi kong lady kamluba ngamde. Miyoy ba oy ba ikoyna. Tawgadaba, panggadaba, silam sintawat hawi haina. Pazinduna mabu kamba ngamlude. Madamdi ado magjatki. Aikoydani panggadaba sintawat hawba. Mayam so ayamba college kaba hongnakri. Mangal so, laisihen bigaso, pakna pao hongnadre. Martian, magi gari da hapa ising do yawram dabana, dukan amadagi ising bottle layba changlai. Lauduna onthoraklaga, thakduna, machin tenglaga, kanasu layte khanna kam thorakpani. Adubo, satin tuptuna changlakpa nupidudi uhawdrabana, nupiduda oina kamsinkre. Hey! Onkhatuni yenglakpani. Oiram liba misak adu ubada, mangai hakti chap leptuna lay. Laisihen bisauna. Namito kadai diyenge. Lambi sida mi achit ongi kem da khanda ba doktori dubu udro. Angang sunati. Nakok to kadai da bange. Taseng na sauning kramali nupido. Nupado sungai hakti gyan ngaurubani. Gyan tarakpada sengdok na bahot nari. Le shenbe. Ayo hotri. Aidi mi lakpa udabatuda. Ming khanglambada latkapti tawi nupido. Adaba sauning badudi hanbanatte. Yari taningde. Matungdi mapan thokla adine. Karamba litcha chaja chatni haibadusu yumdagi khara tambiyo. Haiduna mamai leiraga chatkri. Mayum balambaduda ma isau sauningi. Soidaba ngamba mi leiba hongnadi. Laisi henbisu aruba thabak ama lakba oibana ka hena sauning lubani. Chatkadaba thabak ado Mangol oiraroi khanna halakle. Ranina. Bema. Kaidawrage nangbo. Satkani haina thokraga chattana hanjilaklabadiya. Kaishu tawde. Ay adugi thabakta pamlaktre. Atopa ama oina try tawrage. Nangbo imana haibasi khajiktadi illuda. Lanthum leitabasu nate nangna. Lairiba lanthum singse isagi humang mamalna tanduna lepsingba amata nate. Nakhoi khudingna hek engonda haibadai aisa wakal mapung phare naromdom lepjaba ngamnaba decision lawjaba ngambagi matam yaurakle nakhoi nigina cha oirubasina achauba iral oiraga punchise waduna dum loisanu sathariba kesina loikrabadi aiso aigi lambi amadi iromdom yachakhrani ai kanaga sumari samnaduna hingningba phaude hairamduna changlai tha amagi matam khaktamak ngairabani Rani na machakidamak poram kaya yatuna hotnarabasu laisi henbina sikhang khangduna yakhidri tamhanba pamdaba natte mamabu mamon minokti adubo khangba haibagi pangalado hena pharaknaba matangna tanjana thamoi adusu kanchindaba yadi jap yungna khalli Rani so kada tumin changlai ibem chalak lamlabatong Laisi hen bigi mawong matawda sathina ohong bahaybado lakri. Phireptuda jab yung nadilepli adubo machana haidokta na khangli pa awabado khangna wahi amatasu haiba ngamdre. Laisi hen bina phamungda famdo na layringai GP da 80,000 thari. Changdo na yenglubada mapani khangbana
ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯟꯅꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯣꯜꯗꯣ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯡꯅ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯋꯥꯐꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯗꯣꯝ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯖꯔꯣ, ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯏ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯅꯧꯊꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥ, ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯆꯠꯅꯗꯧꯕ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯧ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯤ ꯊꯝꯅꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯊꯝꯂꯒꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯊꯦꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯅꯧꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯁꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯁꯟꯅ ꯂꯩꯁꯦꯟꯕꯦ, ꯁꯣꯔꯤ, ꯑꯩ ꯎꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯊꯥꯡꯊꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯊꯥ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯠꯂꯨꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯔꯥꯡꯅꯍꯟꯕ, ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯇꯥꯍꯟꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯌꯥꯏ ꯑꯀꯟꯕ, ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯛꯇ ꯎꯈꯤꯕꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯈꯤꯕꯤ, ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯃꯤꯆꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯝꯂꯤꯕ, ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ? ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯣ, ꯃꯥꯔꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯋꯨꯠꯀꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ! ꯃꯥꯔꯁꯟ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟꯇ꯭ꯔꯪꯅꯣꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯣꯟꯇ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗꯩ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯑꯏꯪꯕꯁꯦ ꯊꯛꯂꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅꯤꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯆꯟ, ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯂꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯊꯣꯏꯍꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯛꯏꯔꯕ? ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯟꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯔꯕ? ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯁꯨꯝꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯩ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯊꯣꯛ ꯇꯝꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯗꯕꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯃꯥꯔꯁꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯆꯟꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦꯕ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯊꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯟ, ꯅꯪ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯃꯋꯣꯟ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯟ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯑꯦꯁꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯂꯨꯁꯦ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
Sinthana Leimagi Makota Paiduna Chingi. Ingaw bi matawado nung siman krip, machaningol yaw jete bi Leimagi Mapamdadi. Kariwano, nang natamni haibabo, tamo, imabok tana ba ngairi. Kos aduda pamtaba kahanglakpani Leimana, Sintha ikting ama yaw na. Ay koyambong da, magi rumda niya, imabo, manglaga nokpet rambay wani. Aduga ayna niya kaurusu tadri mado, aduga niya ayna hangbada nahan haiba nupido, leisihen bido, may maramda hangning bamaleba, may mamay na bido, pawpong nabra kay na hanglayba. Aduga ayna hangjilubada na mado, ikay bay ay situ o hayraiba. Lay madishin thana tamliba pawdo taraga, nupido bumasak hangning bihilai. Magi machasi, mamang thagda, asum na nupi amat da daw kijibani. Lay mana. Nangbo, leisihen bigi photo gadi yaw bro. Yaw de mabo, yamong de yaw rambasu yay, ay loni yung laki. Pare, adudi niya, nang nakara kang dorok na bataw. Aduga thohen bi haibra, nangga paw phong nay haiba nupi machado, imabo ka amta paw phong na nabasil. Nangga kara nakshin na punna bataw. Hoy mabo, somda na Martian so, nong thangi yum yorakle, nong thangdi, Martian na mangonda taliba dabi duda, tasing na maga thingnabadu tallabani. Mapanda hangjit langbay phamjarambani, cheluba suhik nang hauda. Gari do khamlamduna sangshilai, maso, Martian na. Nongthang. Manabu wado already kanaroy, nang nagawurso. Ngasi thingnari. Kadayda. Aikhoy na toy na changba restaurant manaki dukanduda. Nang di kaya ikige. Ising kamsiluda na, manapay biya da kay chatkri. Text haba swalakte. Kari, nupido de ising kamsilaga, nupido niya bira kani khalikokto na kari. Aybo mala kani khalaga kam katro. Miron thungda thongna uhaudrini. Ado, nang satra do, muchin de haibet kalli. Nang niya bira traga, ay satra ka sidadana. Arimbada China ni he. Yaris, amta to. Athubada nang no pay matawraga, ibani amta unana basilo. Nong thang sukto na. Martian bu yang lai. Masu khangi, Martian na bu pam krabadi, kaisu phangdana shuto kadaba natte. Aduba satra duda, karam nano, manu wasi haudok luga doriba. Tumin leishin basu hik yari dori. Leisi henbi, mamay mamita tui, ma haujikat, magi kadaki hendok tunu suk thok ningde. Aduba sum kanong duda leishiladi, soidana wakallado. Apak apay na bahilaklani kangbana. Mamay mamita, kuchemgi make kara semzinduna, pirola mohumdui, ing lawi, setliba pizol machuduso, ubada, wakalbu pathapam piri boiningi, photo makaptuna, status thammi. To fall in love with myself is the first secret to happiness. Wahayaduna caption oina thammi.